Kuv yog ib tug tib neeg uas hnub no kuv rau siab rau yam kuv ua, thiab kuv tab tom rau siab mus caum kuv lub hom phiaj. Kuv yog ib tug tib neeg uas ua hauj lwm txhua txhua hmo. Koj tsis muaj lub sij hawm yuav nrog koj cov phooj ywg mus ua si, lawv tuaj yaum los koj tsis muaj sij hawm nrog lawv mus, ces ua ua zoo nkaus li lawv cia tsis quav ntsej koj lawm. Muab xav los kuj yog qhov tu siab kawg, tiam sis muab xav los nws kuj yog ib qho uas zoo kawg thiab, uas koj kuj lov tau deb kawg nkaus thiab koj kuj dhau ib kauj ruam lawm. Nws kuj yog ib yam uas zoo kawg, yog koj muab xav los lawm, yog ib yam zoo thiab tsis zoo thiab. Koj puas yog ib tug tib neeg uas zoo li no thiab? Hais txog ntawm kuv ces kom phooj ywg tseem ceeb yeej tsis muaj ib tug li. Yog kom pom muaj phooj ywg coob ib yam li luag tej muaj tsheej pab tsheej pawg ces tsis muaj li os. Muab lo lus ntawm no faj rau peb cov uas no peb tab tom rau siab yam no peb ua, peb tsis muaj sij hawm tawm nrog tej phooj tej ywg mus ua si, tej phooj tej ywg yaum los tsis mus. Es muab lo lus no coj los ua heev kam ntau cai rau peb cov no peb tab tom nyob rau cum ntawm no na. Xub xub os, kuv qhia koj tias koj nyob cum no, ces luag tej yeej saib koj yog ib tug tib neeg tsheej hab.